Tsoom phooj ywg, cov no yog tshuaj na. Nej cia caum kuv Maiv Ntxawm Muas saib kuv muab tau cov tshuaj zoo li no. Es tau ob hnub no ces lub no twb yog lub 9 hli ntuj es twb yuav tag lawm na. Ces tau ob hnub peb hnub no ces kuv tau mus puag tim kuv niam, ces kuv niam laus laus ne, kuv niam laus laus lawm ces kuv niam kuj qhia qhia tshuaj rau kuv, kuv niam kuj yog ib tug neeg txawj tshuaj tshaj plaws. Tiam sis mas kuv tsis tau khoom li, ces tau peb hnub no cov tib neeg nrhiav nrhiav tshuaj thiab hu hu tuaj rau kuv tshaj plaws tias ua cas kuv tsis nrhiav tshuaj thiab muaj ib co txiv neej los nug nug kawg nkaus yuav kom kuv muab cov tshuaj txiv neej thiab no na. Ces ua ntej kuv twb muab thaij thaij rau kuv tshooj YouTube thiab rau tom kuv tus Fev rau sawv daws saib lawm, tiam sis mas nws muaj tsis tau txhua thiab ces nej cov tij laug sawv daws twb haum hais tias muaj zog lawm. Zoo li txiv neej los kuj muaj zog tag lawm tiam sis mas yog tshuav ib yam na, tshuav ib yam muaj tsis tau txhij ces kuv tau, ntawm peb no tsis muaj li ces kuv thiaj li tau mus puag tim kuv niam lawm. Ces kuv thiaj mus yos tau peb hnub no na, ces tau cov no ces kuv yuav muab coj los tsuav ziab. Cov no ces yog tshuaj txiv neej thiab ua rau txiv neej muaj zog thiab na. Cov dawb dawb tim no, cov tej tawg loj loj tim no ces yog cov rau poj niam os, rau poj niam. Tsis muaj ib co no no ces muaj ib co kuv tsis tau muab thau los, kuv tsis tau muab ua, kuv yuav muab cov no ua ntej. Muaj ib co no ces yog cov, cov no cov poj niam tsis muaj me nyuam los haus rau nws muaj lawm, zoo li nws roj ntsha zoo muaj lawm. Tseem tshuav rau yam thiab na, coj los sib xyaw rau cov no. Ces tshuav txiv neej li thiab poj niam li tib si. Ces poj niam li tshuav peb yam, txiv neej cov tseem tshuav rau yam thiab os, coj los sib xyaw na. Ces ua rau txiv neej haus txiv neej muaj zog tuaj, tus hais tias txiv neej kav nws yeej txawj qhuav cev zoo li poj niam thiab na yom. Ces tus nws tuaj tshav ntuj nag los nws tau haus dej kub dej txiag ces nws txawj ua rau nws roj ntsha tsis zoo thiab na. Ces muab cov no haus rau txiv neej kuj muaj zog tuaj lawm na. Txiv neej kuj muaj zog tuaj, roj ntsha zoo ces muaj zog tuaj lawm. Poj niam los kuj ib yam nkaus, poj niam cov kuv tsis tau muab thaij rau nej saib. Kuv thaij thaij lawm thiab os, tab sis mas thaij tsis tau tag. Tshuav ib co kuv tsis tau muab los ua, tseem tshuav cov hais tias poj niam los yog txiv neej los ib yam nkaus. Cov hais tias yog zoo li tus neeg ntawd nws cia li mus, zoo li luag hais mus tawm rooj na yom, mus tawm rooj ces zoo li txoj hnyuv quav nws cia li ntxeev tuaj, ces nws ho tsis paub ploj ces mus tso quav xij tau ntshav tej no na. Ces tshuav muaj ib co yog cov ntawd thiab, kuv twb muab tau lawm tsis thauj tsis tau los txog no ces nws muaj ntau yam tshuaj tshaj plaws na. Ces ib ob hnub saum toj no, nej caum caum kuv ua ntu zus mus tej thaum ib ob hnub saum toj no ces kuv yuav tau muab coj los thaij rau nej saib. Yav tag nrho los mus ces kuv tsis thaij no yom. Kuv tsis thaij ces muaj ib co hais kuv tias yog vim cas kuv twb txawj txawj muab tshuaj tab sis mas kuv tsis thaij rau sawv daws saib ces muaj ib txhia tsis paub ces thiaj li tsis yuav thiab. Twb muaj muaj mob lawm los tsis tau paub tias yog kuv txawj yam twg tus yam twg no no ces lawv kuj tsis tau paub thiab no na. Qhov ntawm no kuv muab thaij ib qho me ntsis rau nej tsoom phooj ywg sawv daws saib. Cov no ces yog tshuaj poj niam thiab tshuaj txiv neej thiab. Cov dawb dawb tej tog loj loj tim no ces yog, cov tej dawb tej tog loj loj no ces yog tshuaj poj niam os. Ho cov tej tog yau no ces yog tshuaj txiv neej. Cov pem no kuj yog tshuaj txiv neej tib si. Ces yuav tau muab txiv neej cov ces yuav muaj ib co ces yog xya yam ua ke, yog tias muab kom tag yuav yog cuaj yam no na. Coj los ua ke ces haus tau, haus los tau na. Cov thaum ua ntej no ces raws nqaij nyuj, raws li tus qau nyuj noj xwb, tab sis cov zaum no ces yog txiv neej no ces yuav tau muab coj los rau cawv haus kuj tau, muab coj los sib xyaw rau cov thaum ub thiab no ces rau cawv haus kuj tau, rhaub haus kuj tau. Muab raws nqaij noj kuj tau na. Ces nws zoo li no, nws zoo li no, nws yog ib co hmab, cov hmab no tsis muaj no li. Es peb lub teb chaws no ces kuv tsuas pom muaj ob tsob xwb ces kuv niam, kuv hu xov tooj rau kuv niam ces kuv niam mus yos twm ces kuv niam ho mus pom muaj, kuv niam ho pom muaj uas muaj plaub tsib tsob thiab no na, ces kuv thiaj li mus txiav los, kuv thiaj li mus txiav los ces o, los los nag thiab na, ces thiaj li mus txiav tau los txog ces thiaj li muab ua, muab ua tau ces cov no ces ib txwm kuv niam yeej los siv siv kawg nkaus na. Cov no kuj zoo rau cov txiv neej tsis muaj zog, cov uas cov txiv neej thiab cov poj niam mus sib tham ua nkauj nraug sib kis los kuj muaj tib si na. Tshuaj txhua txhua yam, mob plab kem, mus rau mob tsev tub, coj khaub ncaws dawb los muaj tib si. Cov txiv neej tsis muaj zog es nrog tsis tau poj niam pw, es tus txiv neej ntawd muaj ntsis daj daj ntseg thiab ua rau nws tsis muaj zog, hais kiag rau qhov ntawd tias nrog tsis tau poj niam pw sab txaj sab chaw no ces puav leej zoo kawg nkaus na. Yog tias leej twg tsis xav tau los tseg, hais tias tus nws txawj txawj lawm, tsis mloog tsis caum los kuv yeej tsis hais li, kuv yeej, nws tsis caum los kuv yeej tsis xav li cas. Hos tias tus ho xav caum los mam li hu xov tooj tuaj rau kuv. Kuv tus npawb xov tooj ces nws yog hais tias 03343059900 no na. Zoo nkaus kuv hais yuam kev lawm sub na. 03343059900 no na. Ces nws yog zoo li no, yog tias ntawv Nyab Laj no mas kuv hais lus li no ces kuv hais li Hmoob Nplog thiab Hmoob Meskas Hmoob Thaib tej lawm, ces kuv kuj tsis tshua nco yog li cas, tiam sis mas ntawv Nyab Laj no ces hais tias 0334359000 no na. Ces ntawv Nyab Laj no ces hais li no, ces kuv thaij rau nej tsoom phooj ywg sawv daws saib thiab. Cov no kuj yog ib co tshuaj zoo rau txiv neej kawg nkaus, muaj ob peb yam los sib ua ke rau na. Ces nws ntau yam kawg los ua ke no, nws yog cuaj yam. Cov txiv neej tsis muaj zog daj ntseg zoo tag nrho. Vim yog qhov ntawm no yog li cas ho yog cuaj yam? Muaj ib yam mus ua rau daj ntseg los zoo, tus tib neeg daj ntseg tib si. Muaj ib yam yog tias ua rau tus tib neeg ntawd muaj zog, nws zoo li nws muaj zog dua tuaj. Muaj ib yam ces ua rau nws cov ntshav, zoo li cov dej txiv neej ntawd ua rau nws muaj dej tuaj thiab. Mas nws ntau yam kawg nkaus, tus muaj mob dab tsi kuj muaj rau hauv na. Kuv tham ces yuav tham ntev ntev tham tsis txawj tag li. Ces kuv muab tham rau nej sawv daws li ntawd, ces sawv daws pab caum caum mus saib tej thaum kuv ho yuav muab tso, thaum kuv tau muab ntim hnab zoo li cas sawv daws caum caum mus saib. Zaum no kuv yuav muab tso saum tus Fev lossis saum YouTube. Yog tias nej leej twg ho tau pom los ho hu tuaj rau kuv tus npawb xov tooj los yeej tau kawg. Ho yog hais tias ho tsis caum los kuv tsis xav li cas na. Tus xav caum los mas caum, tsis xav caum tej tus nej twb txawj txawj nej lawm, tiam sis mas ib leeg ho txawj ib yam no ces kuv thiaj li muab thaij rau sawv daws saib li no. Hais rau qhov ntawd tias thaum kuv thaij li no, thaum ntej kuv tsis thaij na, ces muaj ib co kuj hu tuaj kawg nkaus rau kuv tias yog li cas pom kuv thaij qhov me ntsis xwb los kuv tsis muab hais kom tag no ces kuv thiaj li zaum no txij hnub no mus ces kuv yuav muab thaij lawm. Kuv yuav muab thaij duab xa rau, tso saum kuv tus Fev ces leej twg xav saib xav caum los ho mus caum li ntawd na. Cov tshuaj no nws yog ib co tshuaj pab tau rau peb Hmoob lub dag lub zog thiab pab tau rau peb cov niam cov txiv los yog cov phooj ywg tej txheeb ze nkauj muam nraug nus. Sawv daws ho caum caum saib tus tsis muaj mob los kav liam, ho tus muaj mob raws li kuv hais no, Cov txiv neej nrog tsis tau poj niam pw rau saum txaj saum chaw los kuv kuj yuav muab tau tag nrho, yeej los zoo tag nrho. Kuv niam yeej muab ib sim neej laus, kuv niam twb muaj 102 xyoos lawm, muaj 102 xyoos lawm. Ces zaum no kuv niam laus laus lawm ne yom. Kuv niam yeej qhia qhia kuv tiam sis mas kuv nyob deb me ntsis thiab ces kuv yeej tsis mus nrog kuv niam nyob peb hnub ces qhov twg yog kuv niam qhia kuv lawm ces kuv paub qhov ntawd xwb. No ces zaum no kuv niam laus laus lawm ces kuv niam thiaj li hu kuv kom kuv mus nrog kuv niam nyob tau ob hnub na. Nyob tau ob hnub ces los los nag thiab ces kuv tseem muab kuv niam coj mus puag tom tej roob, kuv niam qhov muag tsis tshua pom kev ces kuv niam tseem kom kuv mus muab tsob tshuaj los sis tsob ntoo ntawd los rau kuv niam saib tseeb tseeb cov nplooj yog li cas. Kuv niam mam li hais qhia kuv muaj ib qho kuv twb thaij thaij rau qhov ntawm kuv niam qhia kuv tib si. Ces yeej los yuav qhia qhia tshuaj dab tsi kuv niam qhia tag tag na, cov tib neeg kuv niam hu ua Mis Xeem Xyooj no na. Ces kuv niam nyob rau lub zos Roob Qua Kws, ces kuv niam kuj muab muab tshuaj kawg nkaus rau tej nkauj niam txiv tau mob kab mob kis los kuv niam muab tib si. Ho tej nkauj niam txiv ho zoo li nws ho tsis muaj los kuv niam muab tib si na. Ces txhua txhua leej txhua tug tsis muaj me nyuam zoo li cas los kuv niam muab tib si li lawm. Muab tau cov poj niam Hmoob tsis muaj me nyuam los kuv niam yeej muab tau muaj tib si. Ces ntau ntau yam kawg nkaus li na, ces kuv niam kuj txawj muab, kuj yog ib tug kws hais kiag hais tias yog ib tug kws txawj nrhiav tshuaj muab tshuaj. Puag thaum ub kuv niam niam yug kuv niam ces yeej txawj txawj ne yom, ces kuv niam thiaj li txawj thiab os. Ces kuv muab thaij li no rau nej saib os tsoom phooj ywg sawv daws, yog leej twg xav caum los ho caum rau, ho xav yuav dab tsi no los ho sau ntawv tuaj rau hauv qab no, comment tuaj rau kuv paub, kuv yog Ntxawm Muas. Thaij li no rau tsoom phooj ywg nej sawv daws saib na, nyob zoo nej.